Guys, welcome to my YouTube channel. Hingke nok thumbnail nugwi norok saimano thangkha na chwng tini bor thang tong. Chwng tini thangna naimani hingke kaisa twi kwchwng, kaisa twi kwchwng pukhiri tongo. Pukhiri tongo hingke ha jaga tukuna muchungmani ang town o tongphuru ni simi no je video rok status rok nugwi nai tukuna muchungmani hingke tukuna hinwi tini chwng phaikha ta. Hingke chini ro sap sap tong. Oro e pungkhirai. Hi guys. Kisa nini pungkhirai khorang khlai rwgre. To hello guys, chwng tabuk thangwi tongo, tei kwchwngno tukunani norok nugwi manai sini. O chwrai tam tung? Nini pungkhirai khorang sagre. Ha, saino tong bwle takhu. Nwng tini bor thanai? Tei kwchwngno tukunani. Tei kwchwng bo thaio? Tei bisi ai ko malaina naikha gana o si takhu. Hingke chwng thangwi nai tei kwchwngo phunugwi laisina. Or gairing tongo, gairing kahama bwlai konala. Gairing kahama. Hai sitra mani hai phano. Phari norok bai, norok bai ah jaga o thangwi malai siwana. Malai te, malai te vlog no khai thang siwana ta. Ar tam thangwi malai nani. Direct thang twi twi vlog khai thang siwana. Tam no mo bolong bolong da twi. He? Bolong bolong da bo thangjaknai jaga. Pura bolong bising bising ano twi hike bole. Je bolong side man. O ayang kuna twi thang man na. Ayang lama twi talang ya wui se yang twi twi he suna. Ayang twi khe, obo khibung, khibung bagan, khibung bagan, bagan. Hingke ba, ayang lama kaham hingke ba ayang twi thang khe chakam bole oro simalang tong ang oro ma phaijak si. Oro simalang na. Kirima sisa jaga. Umsuk dibor khiring khiring. Tak bus 12ta tamjak. 12:30ta tam tongkha na? 12ta tam tongo. Umsuk bolong bolong usui. Aya. Kun jaga pha nok nuk kwrwi se simalang. Te bo bolong sab satung. Tini khe kala pa thang lai sinai. Manager ba bung lai sinai ta. Aya kosom pathra khe. Sab sab manager ba bungna muchung o satungo. Ang wngya muchung ya phano ang mang sini khe o satungo ongkho laijak hwnka ba. Or kisa thanda wngkha. Eko bo khe Gilairi vlog khaio. Hingke tai ang bo Gilairi vlog khai twi no. Laisima sisa. Ih, chwrai rok tukui tong bai bela. Ih, chwrai rok sabjini. Ha? Ih, chwrai rok gira ba. Bwrwi rok khai da. Hari bwrwi rok tukui lai na ya. Moja nangnai, moja, moja. Bo khe YouTuber. Ei, ni vlog ni mung tama? Ni vlog ni mung tama? O bini khe Bishal Debbarma vlog pho. Gasik twi berma pho. Sabji chwrai rok si tamo chwrai rok da okra rok da siliya. Sabji tukui tong lai o. O ma satung tungmani satung satung. Pura nokni ongkhorna muchungya ang. Haiphano twi tukuna se muchungo hwnkhe ba twi than twi kwchwng se hwnkhe ba. O satung phano ongkhorwi phaikha pura kala patha manager ba bo hai wngnaikha. Kosom khe. Kubui no satung ang pura kitsa phano ongkhorna muchungya ba. Bor khe hai chul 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 thanglaio. Oh mayo, satung. Khamna kya, khamna kya. Saboni para o satung tungya comment khaile do. Ani para la satung tungmani manager babu khanai khe ang. Manager babu khakhe le pura kephan nasiknai tongola. Pura mokol kuna twi nasik bainai. Twma borokni jat obo kosom aswk hinwi. Chwng sok, sok paikha, chini twi kwchwngo. Hingke, ayu, thwi kwlaikha. He? Baglo tugui tongo? Ma, cha cha kha. Ine, chwrai rw. Ang bo tugu swnai khe ta tabuk khe. Onek khusi ta, mane twi kwchwngno tukunani excited wngjak. Ih, nadi, borok, mane twi bising twi yokma rok se nugui tongo. Ei, aram de sa. Ih, nadi, borok twi bising twi hapma rok nugui tongo. twi chwng. Pura tukna muchung kha ang tak tuku sanai. Do. Rwswrwng kha. Good boy, good boy. Bohok sasukha. Ma bohok bai si saphalangkha. Ang telas, ang telas. Ang telas. Ma leng suka. Thajeng rang ulta jam rwna bohogo nangwi nai twi bohogo sasa bohok sasukha. Ei, ni pungkhire kok sagari. Hello guys. Nwng bahai ma tongkha cha twi tukui? Chwng so oro phainai onek tongthogwi enjoy khai tongo chwng oro twi kichungo. Ge ni pungkhire kok se sagre. To hello guys, my name is Pungchai. Norok nugwi manai sino vlogo. Onek kaham khe video. Mokol bol, mokol bol. Ge bahai khe ma tongkha nwng tukui oro? Kaham no ma tongkha bile takhu. Ge khe tamo bwrwi rok de tu? Tuya bla. Chwng amtwi bwrwi rok bai kwrwi bile takhu. Ge o twi saboni? Hwnjak lang da twi tukmani. Abono saimanya takhuk, tabo malik khe onek bwkha kaham se. O, hwnkhe khe nwngbo bwkha kaham no. Hwnkhe tei ulta jam ri phunuk de no twi bisi aro no. Maya bile takhuk. Do ri phunuk de ko try. Okay. E aron simi. Bah. Ni bwkhanai bwswk lok phunuk la. Tamsa. O, nahadi bini bwkhanai bwswk lok. Bwrwi sakang logo. Bye, guys. Wngkha, wngkha. Thang sini. Hello, guys. Chwng tini twi kwchwngo tugui mani aram nangliya. Tamni hwnkhe ba satungni doba twi kutung mang tongo, hwnkhe aram nangliya, twi thanda wngkha khe le twi aram nangkha mo. Twi kutungni bagwi kisa aram nangliya, ang le tos tukliya kisa tukhe wngkha ani paikha aswkno hwnwi ang le phaisi paikha. Hwnkhe tinini vlog o chwngno wngkha ta.